Ma'am, asa ka madto, ma'am? Asa ka madto? Nag-pre-rides ko. Asa ka madto ba? Naglibreng sakay ko ba? Mulakaw ka? Carmen, dali na pre-rides ko. Naglibreng sakay ko. Nag-vlog bitaw ko. Nag-vlog ko ba? Sakay ka? Asa boleh dapat mo? Ato ko pa dong. Kita na kanako sa Facebook. Wa pa. Kani ay. Basta ko di moto. Asa ka mo ato? Merkado? Merkado ka mo ato? Oh, magumpra ka? Kumpra lang ko ng kuwan doon. Di ka na ibutang lang kung kuwan. Asa man ka na maligya day, ma'am, diri? Wala ka. Diya. Pangato lang ba ka nang i-display? Oh. Oh. Happy New Year, di ma'am. Ito, na. Ako na nang-i-search sa Facebook. Nag-Facebook magpayo. Pero wapa ba sa ko na monetize Facebook pa? Oh, mau na. TikTok ko na monetize. Monetize na ka. Mau na. Oh, isalot na yun. Wato ta. Ato ko pa dong sa Katmon. Ang pakat mo sa di ka di ay. Oh. Biyan mo na ako na pre-rides mago. Libreng sakay ba sa norte. Wow. Sulot. Kana ilak. Kana. Taga diri ka, ma'am. Oh, tagi-direct. Asa man nyo hadiya? Oh. Oh. Saan lugaran ni diri? Kuwan. Dungguan. Dungguan. Dungguan Danau City naman ni dito. Oh. Abi na ko ginsay pa ni. Dili, sige. Ito ginsay. Itong na-build kit. Oh, sige sakay dali. Ito na yung search. Oh, tanawa lang na. Arong makaila sa kanako ba. Uli kay gidang bag lagi. Ay, maroy. Ay, punta. Lumad gyud mo taga diha, ma'am. Oo. Dungguan, no? Dungguan Danau. Unsa may apelyido nimo, ma'am? Tagarda. Imong apelyido Tagarda. Ang apelido sa kumpana. Dina Tagarda. O shout out ni ma'am, no. Dina Tagarda sa Tagadungguan Danau. Paingon si ma'am o Carmen Cebu. So shout out na mga Tagarda family o sa Tagadungguan. Shout out. Salamat kay mama. Kay tang lisod ka. Salamat kay mama. Happy New Year. Akala ko'y di handang muling gumibok ang damdamin. Amang shout out sa tabi. Shout out Moon Tiger. Shout out Dol San Antonio Ginsay Danau City. Shout out Chikoy Juban Aris. Shout out ko Lito Lapit Dol taga Esquina Gahi Kabungahan Katmon Cebu. Shout out Moon Tiger. Shout out San Antonio Ginsay Danau City. Shout out Alminras Salvador. I-shout out ko Dol number 1 supporter ko nimo Alminras Salvador. Shout out Altraya Alejandro Traya. Shout out pare. Shout out Linros Otal. Pa shout out Dol Matik Linros Otal. Shout out Rinlin Pipito Prisilas. Pa shout out Idol Matik Dol. Sa maratono sa tanang nagpa shout out no. Amping mo and God bless.